Это время. Победу на душе одержала Александра Красильникова, Республика Бурятия.